Uniaun Europeia realiza konferénsia internasionál durante loron tolu ho tema Osan Povu Nian, Jere ho Di'ak. Konferénsia internasionál ne'e hala'o iha salaun Ministériu Finansas Aitarak Laran, kuarta ne'e. Komisáriu KAK Sérgio Hornai ba jornalista sira, wainhira remata diskursu dehan, semináriu ne'e atu fortalese instituisaun sira para bele iha transferénsia orsamentu ne'ebé sirkula iha setór privadu no públiku. Iha territóriu Timor-Leste, ita lakohi para osan sira-ne'e halai hotu ba iha rai li'ur. Timor-Leste hanesan hela de'it iha buat sira ne'ebé mak hanesan resiklajen, ne'e? Hanesan fatin ba iha sampah, ita lakohi ida-ne'e. Portantu, ida-ne'e mak ha'u hanoin semináriu sira-ne'e ita ko'alia kona-ba oinsá mak atu bele fortalese ita-nia instituisaun sira para atu bele halo deteta ba iha transferénsias, tranzasoens orsamentu sira ne'ebé mak la'o iha. Nia dehan modus ho orsamentu Estadu halo buat ne'ebé fó benefísiu ba interese povu, no rezultadu mós tenke benefisia povu, la'ós grupu ne'ebé la apropriadu. Konferénsia ne'e organiza husi Uniaun Europeia hamutuk ho instituisaun Camões no mós ministériu relevante. Madalena Horta, Joanina Belo, STL News.